Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Ministériu Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba Dekretu-Lei númeru 35/2025, loron 15 fulan Outubru, ne'ebé hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika, hodi rekoñese mártires sira ne'ebé mate klosan durante prosesu funu libertasaun nasionál iha ai-laran ba Timor-Leste nia independénsia. Sira ne'ebé mate klosan sei hetan finanseiru úniku hamutuk 10 mil husi governu, bazeia ba dekretu-lei ne'ebé promulga ona husi Prezidente Repúblika. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba prosesu submisaun dokumentus husi família mártires sira liga ho finanseiru úniku ba mártires sira ne'ebé mate klosan durante prosesu luta ba ukun rasik an. Tuirmai ita akompaña konferénsia da imprensa husi Ministru Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Señór Gil da Costa Monteiro Uansoru, iha Comoro, Dili. Hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hodi fó sai ba públiku relasiona ho dekretu-lei ne'ebé foin daudauk liu ba kotuk aprova iha Konsellu Ministru. Exelénsia Prezidente da Repúblika promulga ona, no fó sai ona iha Jornál da Repúblika, jornál mak ida-ne'e. Ha'u hatene ita-boot sira asesu tiha hotu, asesu hotu ona. Dekretu-Lei númeru 35/2025. Hakarak aproveita oportunidade hato'o ba públiku, liuliu ba sira ne'ebé inan ho aman, ka maun ho alin, ne'ebé ita altera Estatutu Kombatente da Libertasaun Nasionál iha artigu 27, ita hasai tiha liafuan ida sobrevivénsia ba maun-alin ka inan no aman. Liuhosi programa nonu governu ninian, bazeia mós iha Konstituisaun no lei estatutu rasik, iha artigu 39, ita prodús dekretu-lei númeru 35/2025, hodi introdús fali direitu ne'ebé sobrevivénsia labele, maibé atribui finanseiru úniku ida, nia hanesan prestasaun únika ida, hodi atribui ba família, liuliu maun, alin, feto no inan-aman sira ne'ebé mak ninia oan sira mate klosan iha funu ne'e. Agora, atu aproveita oportunidade ne'e hodi hato'o katak Ministériu hatene, sira balu hatama tiha ona rekerimentu, maibé karik sira seidauk kompleta dokumentus, atu kompleta sira-nia dokumentu, hahú ohin anúnsia sai, sira bele prepara ona atu kompleta sira-nia dokumentu sira, hahú aban ba oin. Tanba ita hatene, iha Novembru nia laran ne'e, iha tiha loron boot lubuk ida. Hotu-hotu ba finadu, dia 12 de novembro, 28 de novembro. Tanba ne'e ami hakarak aproveita antes, loloos ne'e tenke fó sai ba públiku atu preenxe rekizitus hotu-hotu durante fulan ida. Maibé ami hatene katak fulan ida ne'e difisil uitoan tanba iha loron boot lubuk ida iha fulan Novembru nia laran. Entaun, aproveita oportunidade ne'e, fó hatene ba liuhosi ita-boot sira ne'ebé sai hanesan matan-ibun ba públiku, bele transmite ona informasaun ne'e ba públiku, no ba rona-na'in sira, liuliu ba sira ne'ebé mak pertense ba asuntu ne'ebé mensiona ne'e, bele kompleta daudauk ona dokumentu sira. Iha dokumentu sira balu iha formuláriu ne'e, orsida ha'u bele fó hela iha ita-boot sira de'it, ita-boot sira bele foto tiha, para fó sai ninia rekizitu sira. Iha rekizitu sira seluk ha'u lakohi ko'alia, atu ko'alia de'it mak iha pájina klaran. Iha ne'e ko'alia katak, ha'u deklara, tuir kompromisu onra katak, informasaun hotu ne'ebé ha'u deklara ne'e loos, no ha'u nunka halo kolaborasaun ho inimigu. Tanba, se ha'u-nia maun ka ha'u-nia alin mak mate iha funu, tuir lei dehan, Se ha'u durante ne'e kolabora ho inimigu kontra interese ukun-an, ha'u la iha direitu atu rekere ida-ne'e, ne'e ka? Ne'ebé, atu aproveita oportunidade ne'e transmite hela ba públiku, i dokumentu ne'e ho letra, iha ne'e hotu, ne'e aplika ba CCD. Agora, ema sira ne'ebé maka atu rekere prestasaun únika ka finanseiru úniku ne'e, ema ida rekere mártires ida nian. Se ha'u, ha'u-nia maun na'in-rua ka tolu mak mate, maibé ita aplika nafatin hanesan pensaun ne'ebé liu ba kotuk la akumula. Na'in-rua tolu mate, ha'u só bele rekere ida de'it. Entaun finanseiru úniku ida-ne'e mós atribui ba ema ida. La'ós be atu atribui, lae. Ha'u-nian komu mate na'in-haat, na'in-lima be finanseiru úniku ne'e na'in-haat, na'in-lima ha'u foti hotu, lae. La hanesan ne'e, ne'e ka? Ninia dokumentu sira ne'ebé atu kompleta, liuliu ba mártires ninia família, nia maun ka nia alin. Por ezemplu, fotokópia kartaun eleitorál husi rekerente, ida be atu rekere ne'e, billete de identidade, sertidaun RDTL ka sertidaun batizmu husi rekerente. Iha ne'e mós temi hela liafuan ida dehan sertidaun moris RDTL ka sertidaun batizmu orijinál husi mártires, maibé nia esplika iha kraik ka deklarasaun nasimentu, tanba iha ema balu mós iha tempu ne'ebá nia naran tau maibé nia la sarani. Ha'u foti ezemplu konkretu balu. Iha ema balu naran hela José, naran hela António. Agora ita husu dehan nia sarani, ita bá buka nia sertidaun lae, tanba nia naran mak ne'e duni, mas nia seidauk sarani, signifika nia konsidera hanesan jentiu. Agora se konsidera ha'u-nia an karik, ha'u-nia naran mak Gil da Costa Monteiro, maibé ha'u funu hotu foin sarani. I atu informa ba públiku, ba ema hotu-hotu labele inventa dokumentu hodi tau ema seluk sai hanesan ninia maun ka ninia alin, ou tau ema seluk sai hanesan oan, ne'e kuidadu didi'ak tanba buat ne'ebé mak nia deklara iha formuláriu oin ne'e, se nia mak inventa buat ruma aban-bainrua investiga hetan, nia sei devolve fila fali pakote ida ne'ebé nia simu ka osan ne'ebé nia simu, ne'e nia tenke fó fila, ne'e tuir lei. Lei aplika nafatin. La fasil atu ema ida inventa dokumentus hodi foti tiha ema ida para nia bele hetan benefísiu ruma, maibé ikus mai kuandu iha investigasaun prova katak nia afinál la iha relasaun maun-alin ho ida-ne'e, afinál nia inventa dokumentus. I ninia inventáriu ida-ne'e ne'e, ema ida-ne'e, ida-ne'e kontribui mak nia hodi inventa, ne'e problema. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e, públiku hatene, liuliu veteranu sira hatene hela tanba durante ne'e lei ne'e aplika hela ba veteranus, ne'ebé sira hotu-hotu hatene ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak atu fó sai hela liuhusi ita-boot sira bele transmite ba públiku, a partir aban sira ida-idak bele kompleta ona dokumentus. Tanba tuir dadus ne'ebé agora daudaun ami iha, ami loloos prevee ba ema benefisiáriu 3000. Maibé, por enkuantu agora daudaun, dadus ne'ebé iha hela ami-nia liman hamutuk 1200. 1230. Agora daudaun iha. Mas husu mós ba sira ne'ebé mak durante ne'e la rona didi'ak informasaun ne'e karik, atu bele hatama ninia rekerimentu iha prazu ne'ebé determina, sira bele hahú aban to'o Novembru. Novembru tanba ita iha loron boot lubuk ida ne'ebé Novembru loron efetivu ne'e hotu signifika ne'e mós hotu tanba fulan Dezembru ne'e hahú ona prosesamentu ba saida, pagamentu nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak bele fó sai ba públiku i fó hatene tutan ba inan-aman sira, liuliu ba CCLN iha munisípiu sira hotu, atu pasa tutan informasaun ne'e ba ita-nia inan-aman ka maun-alin sira ne'ebé atu benefisia ba finanseiru úniku ka atribuisaun úniku ne'ebé maka aprova tiha ona ho Dekretu-Lei 35/2025 nian. Pelumenus informasaun ida-ne'e maka atu fó ba, aproveita ita-boot sira bele transmite ba públiku. Ne'e hakerek iha lei ne'e klaru katak finanseiru úniku dala ida de'it. Se nia atu fulan-fulan karik tama ba pensaun sobrevivénsia. Maibé pensaun sobrevivénsia ne'e ita hotu hatene, liafuan sobrevivénsia ne'e aplika ba maun-alin inan-aman ne'e la kona, liafuan ne'e sala. Uluk ita aplika, maibé ne'e la loos. Tanba ne'e, mas ita nu'udar sidadaun, nu'udar timoroan, ita ko'alia kona-ba konseitu valorizasaun, atu valoriza ne'e modelu ida-ne'e. Se agora ita fó pensaun sobrevivénsia ne'e la kona. Pensaun sobrevivénsia ne'e tenke aplika ba feen faluk ou oan kiak. Aplika nian ne'e la aplika sa'e fali ba maun-alin mós di'ak, ba fali inan-aman mós di'ak, ne'ebé ema dala ruma ema hanoin de'it ita la hatene halo buat ida, mas ita koko introdús para atu nafatin tama iha korredór rekoñesimentu no valorizasaun ne'e. Tanba ne'e mak ita halo dekretu-lei ida, bazeia ba estatutu ne'ebé fó hela dalan ba governu i prepara ida-ne'e para atu atribui finanseiru úniku ne'e ba ninia maun ka alin ou inan ka aman ne'ebé mak durante ne'e ninia oan mate iha funu, maibé klosan la husik hela nein feen, nein oan, la iha hotu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak informasaun. Uluk ne'e memang aplika duni, ne'e aplika ba maun, alin, inan-aman, aplikasaun ida sobrevivénsia ne'e mak sala, liafuan ne'e sala. Liafuan ida sobrevivénsia ne'e dehan, ha'u kuandu mate tiha, saida mak ha'u iha atu sobrevive ne'e, ha'u-nia feen ida be faluk ne'e, ha'u-nia oan ida be kiak ne'e. Agora ita aplika iha tempu ne'ebá, aplika sa'e mós di'ak, tesik mós di'ak, loloos labele. Tanba ne'e iha kuartu governu, iha 2020, oh, iha kuartu governu, deskulpa, iha nonu governu, iha 2024 ne'e, ita halo alterasaun, i alterasaun ida-ne'e, iha konsulta, depois lori ba aprova iha Parlamentu Nasionál, tanba Parlamentu rasik hatene katak buat liafuan sobrevivénsia ne'e aplika ne'e loloos ba faluk ho kiak duni. I iha tempu ne'ebá sira barak liu mak fó votu a favór. Votu ne'e hamutuk 54 votus, ne'ebé prontu. Maibé hanesan governante, bazeia ne'e nafatin ba konseitu valorizasaun ne'e, ita tenke buka dalan seluk ba hodi valoriza, mas la'ós sobrevivénsia. Pelumenus ida-ne'e mak ninia informasaun ba públiku. Por enkuantu, atensaun, por enkuantu, daudaun ne'e, ami iha daudaun ona dadus hamutuk 1230. Sin, sin, sira-nia dokumentu mai tiha hotu ona iha ne'e. La'ós verifika fali, verifikasaun ne'e liu dook tiha ona ne'e ka. Sira-nia dokumentu iha ne'e ona, maibé husu sira, karik sira akompaña hela informasaun ka komunikadu ida-ne'e. Se dokumentu ruma ne'ebé mak sira seidauk kompleta karik, favór ida atu kompleta dokumentu para bele, saida, tama ba kritériu legál sira tuir lei haruka. Bom, por enkuantu agora daudaun iha ona sistema laran mak ha'u ko'alia ne'e. Agora ida seidauk mai ne'e ha'u seidauk bele ko'alia. Mas ida agora daudaun iha sistema, mas se sira seidauk kompleta dokumentu, atu kompleta dokumentu, tanba iha inan-aman no maun-alin balu hatama hela rekerimentu mai iha ne'e, mas lei la autoriza pensaun sobrevivénsia. Lei, dekretu-lei, husi dekretu-lei ne'ebé iha, só bele atribui de'it finanseiru úniku, hanesan ohin ha'u temi tiha ona. Tanba ne'e, fó avizu ida ba sira hotu-hotu, bele kompleta dokumentu iha fulan, a partir aban to'o fulan Novembru nia laran, para hodi hein atribuisaun ne'e bele akontese iha fulan Dezembru. Munisípiu hotu-hotu, ministru labele ko'alia de'it ba munisípiu Ainaro ne'e ka. Ministru, ministériu ne'e servisu ba veteranus iha territóriu tomak. I avizu ida-ne'e ba territóriu tomak. Para sira hotu-hotu atu hatama dokumentu. Orsamentu iha mak ita hodi ko'alia, to'o orsamentu la iha Dezembru, no diga ami selu fali ho fatuk. Ne'e ka? Ne'e tanba iha orsamentu mak ita halo lei, bazeia ba orsamentu ne'ebé mak prevee, ne'e ka? Ne'ebé dekretu-lei aprovadu no promulgadu, sai iha Jornál da Repúblika, orsamentu previstu iha duni tinan 2025 nia laran. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.